Вӗрентӗве ятарлӑ органсенче тӑрӑшакансем тӗплӗ хатӗрленнӗ, мӗнпур оперативлӑ ушкӑна явӑҫтарнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем инкек ҫинчен шӑнкӑравласа пӗлтерсен вырӑна чи малтан газ службинче тӑрӑшакансем ҫитрӗҫ. Ҫурт ҫывӑхне никама та ямарӗҫ. Сывлӑшра газ пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлнӑ. Ҫакна шута илсе ҫынсене пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ҫӑлмалла. Халап тӑрӑх ҫуртӑн пысӑк пайӗ арканнӑ. Унта пурӑнакансем ишӗлчӗк айне пулнӑ. Инкеке лекнисене ятарлӑ маска тӑхӑнтартса илсе тухрӗҫ. Урамра ҫынсене медицина ӗҫченӗсем кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем тӳрех пӗрремӗш пулӑшу пачӗҫ. Унтан ҫӑлавҫӑсем инкеке лекнӗ ҫынсене юнашар шкула вырнаҫтарчӗҫ. Ҫакнашкал вӗрентӗве республикӑра час-часах йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, ӑнсӑртран инкек тухсан ӑна ятарлӑ службӑра тӑрӑшакансене вӑхӑтра тӗп тума вӗрентесси. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Евгений Анисимов.